Una eqqartorneqaqqaalermat aallarnerfeqarpoq Islandimi ukiut sisamakkaarlugit eqqorneqartarsinnaasut pillugit misissueqqissaartarnerit ingerlanneqartarput. Taanna tunngavigalugu Kalaallit Røde Korsiat soqutigisaalersimavoq aamma nunatsinni taamannak misissutissinnissaanut. Taamaasilluni upernaaq 2016-imi Ilisimatusarfik attaveqarfigineqarsimavoq, taamani assingusumik pilersaarusiornissaanut. Qujanartumik aamma Island Røde Korsiat taperseeqataanerisigut qulaajarusullugu nunatsinni kikkut eqqorneqaqataarsinnaasutut nalersorneqarnersut erseqqissartikkusullugu. Misissueqqissaarnerit uani sisamat atorlugit atorneqarnikuupput. Tassa atuakkani qimarluinikkut inooqatigiinni eqqorneqaqatarsinnaasut inuttullu atugarliuteqarnerpaanik paasisassarsiornerminni nassaasiornikkut. Nuna tamakkerlugu oqarasuaatikkut HS Analyse suleqatigalugu inuit 970 paasisinnaaffigineqarsimapput. Taava itisiiliilluni eqimattakkaartitsinikkut apersuisoqarsimavoq. Taanna ingerlanneqarnikuuvoq illoqarfinni sisamani, Narsami, Nuummi, Tasiilami aamma Uummannami. Taanna kingusinnerusukkut videokkut takussinneqarumaarpoq. Taava sisamaatut immikkut ilisimasallit tunngavigalugit paasiniakkat 35 eqqorneqaqataarsinnaanermut tunngassutillit taakkullu anigorsinnaanerannut iliuusissanik siunnersuutilinnik ilallit. Taava una qulequttarivarput uagut, kikkut eqqorneqaqataarsinnaasutut nalersorneqarpat. Marlunngorlugu immikkoortippara una siullermik taasavara, oqarasuaatikkut apersueqqissaarnerit paasitippaatigut innuttaasut akornanni eqqorneqaqataarsinnaasutut ataani pineqartut nalersorneqartut. Siullermik akissarsiakitsut, taava aappassaani suliffeqanngitsut, taava pingajussaani ilaqutariit meeraallit, taava sisamassaani ilinniarsimanngitsut, taava tallimassaani aalisartut piniartut, taava arferngatut utoqqaat utoqqalinersiutillit siusinaartumik soraarninngornikut aamma nunaqarfinni najugallit aanngajaarniutinik atornerluisut. Tassa taakkua nalersorneqarput tassa sanngiiffeqartut taamani oqaannaraanni, oqarasuaatikkut taava misissuinermi aamma ersertinneqarpoq inuit innuttaasut akornanni. Ukua oqarani ammut isigineqarnerpaasut tassaasut aanngajaarniutitut atornerluisut, suliffissaalerisut, taavalu aamma angerlarsimaffeqanngitsut. Uagut Kalaallit Røde Korsiininngaanniit assut eqqarsarnartoqartipparput aamma suli alianartutut isigaarput innuttaasut akornanni 60 procentit suli qanoq meeqqat atuarfiat kisiviat tunuliaqutigalugu naammassinikuunerat. Taamaasilluni ilinniarsimanngitsutut nalersorneqarnerat. Qujanartumik soorunami amerlasuut ajunngitsumik ingerlapput. Kisianni sanngiiffeqarfeqarsinnaapput imannak paasillugu inuttut eqqugaannerluni aqqusaarnerisigut stressiusinnaavoq, suliffissaalerulernerusinnaavoq, imaluunniit avittoqarnerisigut assigiinngitsutigullu tunngavigalugit kinguneqarsinnaavoq taakkua aamma eqqorneqataarsinnaasutut aamma inissinneqarnerat. Ingammik soorunami suliffissamik nutaamik nassaarsinnaanngikkuni. Eqqarsarnartoq aamma uani akissut apeqqarissaartoqarnerani akissut ilaatigut ukua taarusuppakka. Innuttaasut akornanni isumaqartoqarpoq. Innuttaasut inuit pisuullutik inuusut nammineq taamani inissisimaffiat nammineq pisuussutigigaat. Aamma inuit suliffeqanngitsut aamma nammineq pisuussutigigaat. Aamma isumaqartoqarpoq piitsuuneq ilaqutariinnut, aamma kinguaariinnut aamma taanna atuuttartoq. Taavalu aamma isumaqartoqarpoq ullumikkut pissakinnerusut piitsuuneq aamma pisuut nikingassutaat ukiut qulit kingumut isigissagaanni aamma nikinganerat annertusinikuusoq. Taava innuttaasut akornanni aamma apeqqarissaartoqarnerani ima akisoqarpoq. Taamanna qanoq eqquneqartarsinnaasutut inissikkaanni immineq taava taanna immineq aamma taanna qaangerniartariaqaraat. Aamma isumaqartoqarpoq pisortaqarfiit taakkua eqquneqartarsinnaasut ajornartorsiutaannut aamma suleqataasariaqartut. Inuup eqquneqartarsinnaanera nassuerusukkaanni apeqqutit uku marluk apeqqutigineqarsinnaapput. Siullertut sunaana pisimasoq ulorianartorsiortitsisinnaassorluunniit tassunga inummut taamani inisseqqaneranut imaluunniit soormitaava eqquneqartarsinnaasunngortartut. Uanga Kalaallit Røde Korsianinngaanniit eqqartorneqartariaqartutut pingaarsipparput makku. Siullertut soorlu maannakkut piviusunngortinneqartoq. Eqqartorneqarnerusariaqalersoq kikkut eqqorneqartarsinnaasut qanorlu aamma taakku ikiorserneqarnissaat pitsaanerparput aamma. Neriuppunga una aamma oqallinneq taamaalluni ammaassimaaraat. Aamma isumaqarpugut inissaqarnerup tungaatigut aamma toqqissinartumik inissaqarsinnaatinneq aamma taanna pingaaruteqartorujussuusoq. Taavalu aamma pingaartorujussuutipparput aamma una, soorlu ilinniarsimanngitsut ullumikkut qanoq parnaaqapput ineriartorfissaannik periarfissinneqarnit, kisianni isumaqarpunga suliffeqarfiit aamma SIK-kkut kattuffiillu tamarmik suleqatigiinnerisigut taanna pitsanngorsaaffigaalugu iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Imannak paasillugu ullumikkut isumaqatigiissutaasut, soorlu kinerpallaaqaat soorlu flex, qanoq, eqaannerusinnaasariaqarput. Taamaalluni arlaat ilinniarsimanngitsoq tapertaqarnissaanut pitsaanerusunut ammaassilluni aamma isumaqarpunga taanna pingaaruteqartorujussuusoq. Aamma isumaqarpunga uani suliffissamik pilersitsissagutta suli imannak oqaannarneq aktivering taaneqartartoq atorfinitsitsinikkut taanna mianersuuteqqissaarlugu pisariaqarpoq, imannak paasillugu sulineq isumaqartariaqarpoq. Misigisimanngikkuni sulitiinnaruni taava kajungernartuunani pisarami taama pingaaruteqarpoq. Sulineq aamma isumaqartunik tamarmik aamma ammaassittariaqartoq. Taavalu aamma una eqqaamaqquneqarpoq, eqqarsaatigeqquneqarpoq, ingammik illoqarfinni mikinerusuni imaluunniit nunaqarfinnilu. Soorlu arlaat ajortuliorsimasoqartillugu uagut naqippallaartarparput ineriartortitut imaluunniit soorlu qaqeqqinnissaanut mattussivillugu taamani oqaannaraanni. Isumaqarpunga aamma taanna uagut pikkorinnerfigisariaqaripput tamatta. Isumakkeerinissinnaaneq aamma una peqqussagalugu imaassinnaavoq illit nammineq aamma arlaannik tassunga inissiffeqariataartut ikiortariaqartut. Taamaattoq eqqarusunnarpoq taanna. Una aamma pingaaruteqarmat oqaatigissallugu, inuiaqatigiinnut assorujussuaq akisuami inuinnarmuunngitsoq aamma aningaasaqarnermut isigissagutsigu, soorlu inuttut sulisinnaasut atorneqanngitsut taanna kingunerani aamma soorunami qanoq tunisassiorsinnaaneq appartarpoq, taavalu aamma socialimik aningaasarsiortut qaffarujussuartarput. Aamma uani rapportimi aamma ilanngunneqarnikuusoq, pisortatut sulineq, eqqaamavarput sulisuut tusarnaarluartarnissaannut, eqqaamavarput sulisuut kaammattorluartarnissaannut, aamma taanna uagut pisortatut tamatta suliffeqartuusugut eqqaamasariaqarparput. Una suliffeqanngitsut pisuutiinnarlugit pinagit, kisianni aamma immitsinnut qiviarsinnaasariaqarpugut pisortatut qanoq sulinersugut. Ja. Aamma isumaqarpunga soorlu Majoriaq assuutigalugu, taanna politikerit neriuppunga aamma qaqikkumaarput, soorlu suliffeqanngitsut sulissikkaagunikku, taavalu aamma socialimut oqartussaaqataasut, tassunga qanimut suleqatigalugu aamma isumaqarpunga pisariaqavittoq. Peqqussigalugu akilersinnaanngilaq inuttut piareersimannginneq, imaassinnaavoq meeraanerani imaluunniit inuusuttuuneraninngaanniit kalitaqarneq peqqussigalugu, sulinissamut piareeqqanngitsoq. Taanna sulineq suliffimmik miloriussiinnarneqarsinnaallugu ikiorserneqarsinnaasariaqarpoq. 1 minut. Tassa ilaatigut taakku una aamma naggataatigut ilanngukkusuppara, isumaqarpunga aamma pingaaruteqartuusoq ersersissallugu, uani maannakkut sammineqarnialerunik, soorlu eqqorneqarataarsinnaasut arlaat samminerutsigu puiussanngilarput taakkuinnaannginnamik, soorunami arlaqarput, qanoq eqqorneqarataarsinnaasut arlalippaalussuupput. Utoqqaat assersuutigisinnaavarput, uani issinerusumik pulaffigineqanngitsut, kisianni aamma taakkua eqqorneqarataarsinnaasut aamma akornanniaqataapput. Aamma tassa aanngaarniutsinnik atornerluisut assigiinngitsutigullu aamma isumaqarpunga tamarmik eqqaamallugit oqallinneq neriuppunga ingerlanneqarumaartoq. Ja. Ja. Jaaku, qujanaq. Ja, qujanaq. Illu. Jep. Tassa misissuititsisimanerup inernera naatsumik taamatut Jaakup saqqummippaa. Qujanaq. Illillu. Ja. Atisi allaqqussallugit puigarakku allalaassavasi. Siullermik naatsumik oqaatigerusuppara misissuititsisimanerup inernerisa tupaallannartut ilagivaat meeqqat immikkut ajornartorsiuteqartutut imaluunniit ikiortarialittut isigineqannginnerat. Meeqqat immikkut taamatut isigineqanngillat. Una misissuineq aallaavigalugu. Unalu nunatsinni isiginnittariaaseq nalinginnaasoq. Meeqqat ajornartorsiuteqarpata taava ilaqutariit tamarmik ajornartorsiuteqarsimassapput. Ilaa. Tamanna qanoq paasivisiuk, qanorlu isumaqarfigivisiuk? Ullumikkut soorlu killiffik eqqarsaatigalugu meeqqat tusartoortarpagut, kisianni uani misissuinermi oqarput inernerit meeqqat taakkua immikkut ajornartorsiutilittut isigisassaanngitsut, kisianni ilaqutariit tamarmik. Taanna isummersorfigilaarsinnaasuugussiuk. Ja, Peter. Naatsunnguamik ukua maluginiarpara imaattut apersorneqartut taakkua taamatut isummerput. Kisianni ilisimasallit isummerput meeqqat 0-ininngaanniit 18-inik ukiullit tassa taakkuusut ernumanartumik inissisimasut. Ja. Aamma. Taamaakkami isumaqarpunga ataqatigiittorujussuupput taakku marluk. Soorunami ila ukua angajoqqaat akisussaanerpaatut isigisarpagut, taakkulu ernumanartumik ingerlappata taava meeqqanut tamarmi sunniuttarpoq. Taava killormut oqartoqarsinnaavoq aamma meeqqat ernumanartumik inisseqqappata taava angajoqqaat aamma arlaatigut pisoqataasimassapput imaluunniit inissisimanerat aamma ernumanarsimassaaq. Tassa ataqatigiittutut uanga isigivakka marloqiusanik tamarmik assigiinngilartunik oqariartuuteqaraluartut kisianni iluamik eqqarsaatigilluaraanni ataqatigiipput. Ja. Martha? Uanga imatut paasivara. Inuit amerlasuut apersorneqarsimasut, nalilersuisimasut imatut, inuit namminneq pisuupput ajornartorsiuteqaramik. Taannalu tunngavigalugu taava meeqqat imminnut pisuutinniarnagit taakku ajornartorsiutilittut inissinneqanngitsutut oqarsimasut. Inuttut qanoq paasinnittariaaseq uani apeqqutaasorujussuuvoq. Tassami inuit nammineerlutik taamatut inissisimanerat isumagigaanni taava isumaqarpunga inuiaqatigiinni oqallittariaqartugut annertuumik inoqatitsinnut isiginnittariaaseq sunaana pigigipput. Taamatut isummersortarneq attatiinnassagutsigu taava inuiaqatigut artorsaateqartut qanoq ililluta ingerlaqatigisinnaaleqqissavagut. Isumaqarpunga taannartaa assorujussuaq pingaaruteqartoq annertunerusumik oqaluuserissallugu. Tassa killiffisserneqartariaqarpoq soorlu inuiaqatigiit isummertariaaserput sumut killinnersoq. Ja. Taava Ujorsik aamma nappaagavit. Oqartoqartarpoq sulisartut SIK-mi ilaasortaasut tassaasut inuiaqatigiinni akissaatikinnarpaasut. Uagullu ilaasortaatitaagut ilaasortaqatigut tassaapput aamma nunatsinnik aamma sulisartunik napatitsisuusut taakkuupput aamma inuuniarnermi artornartuutut aamma inissinneqartartut kiisalu aamma inissisimagaangamik soqutiginnillutik peqataasartut akissarsiat tungaatigut kivitsinissamut. Kisiannili una eqqarsaatigalugu uagut nammineerluta sulisartutut soraarsitaasinnaanerput aamma annilaanganartoqarpoq. Suliffissaarukkutta ilaqutariinnarput sequmissaaq. Suliffissaarukkutta inissaarutissaagut, anisitaassaagut. Taanna ilaqutariinnut ataatsimut isiginninneq una isertitanut aamma tunngasorujussuuvoq. Ja. Allamik Laura. Ja, qujanaq apeqqummut. Uani isumaqarpunga, uanilu oqarninni isumaqatigivara ila meeqqap nammineq ajornartorsiutiginngilaa taamatut inissinnini. Meeqqap nammineq kissaatigalugu taamatut inunngortoqarsinnaanngilaq. Taava kisianni soorlu ilaasa aamma oqaatigereeraat angajoqqaat tassani akisussaapput. Kisianni uani aamma isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq oqaluttuarisaaneq kingumut qiviassallugu. Ilaatigut katataasarpassuaqarpoq. Katataasullu taakkuukkajuttarput ilaatigut inuunerminni ajornartorsiortut, suliffitsigut, inuuniarnikkut, ineqarnikkut allatigullu. Taamaammat oqallinneq siammasittorujussuunissaanut uani aamma oqariartuuteqartoqarnera assorsuaq taperserpara. Akisussaaffik tamatsinniimmat inuit ataasiakkaanut tikkuartuigaluarutta taanna iluaqutaannginnami kivitseqatigissagutta meerartagut taamatut atuaqarnerat pillugit ilaqutariit salliutillugit ikiorneqartariaqarput. Stina. Ja. Inooriaaserput ullumikkut qiviaritsigit ukiullu 30 matuma siorna inooriaaserput aamma qiviaritsigit. Allanngortoqarujussuarpoq. Aamma illoqarfinnut nutsernerujussuit pipput, ilinniagaqanngitsut ajoraluartumik amerlasoorujussuupput. Uanga massakkut oqartarpunga generation sisamassaa iluamik suliffeqanngitsut ajoraluartumik angajoqqaat, angajoqqaanngortartut nammappavut, oqiliartunngillallu. Soorunalimi amerlasoorpassuaqarpoq ajunngitsumik ingerlasunik. Kisianni ajoraluartumik uuma apeqqutigisavit ilaatigut eqqarsarnartua uaniitilaarpara immaqa ulluinnarsiutigilersimangaaratsigu allaat tappiillipajaarlutik pilernikuuvugut ullutsinni. Assigiinngitsorujussuarnik isummersorfigineqartarput ajornartorsiutit uku massakkut sorsutagut imaluunniit suliariniarsarisavut. Illuararpassuarnik pilersitsinikuuvugut tamarmik assigiinngitsunik suliaqarniarsarisut, uffa illorsuaq ataaseq pilersikkaluarutsigu assigiimmillu, tassami orninniagarput tamatta ataasiinnaagami ilaa. Immikkoortitaararparparparpassuillu nukipparparparpassuit assigiinngitsut pilersittoortaratsigit, taamaammat ilaatigut aamma immitsinnut artukkittoortarpugut. Taamaammat nuna ataasiuvoq, pilersaarut ataatsip ersarissumik anguniagaqarfiusut, taavalu aamma ukiut ataasiinnaq atorlugu anguniagassaanngillat, kisianni ukiut amerlasuut siumut eqqarsarluarluta anguniagaqaqatigiinnissarput pisariaqartorujussuanngorpoq, aatsaat taama pisariaqartigilerpoq ukiuni kingullerni. Ja, qujan, Danieli. Ja, apeqqutit uterfigissagukku una ilaqutariit meerartallit taavalu aamma meeraq immikkoortillugit ukua eqqorneqariataarsinnaasutut oqaatigineqarmat, ukua misissuisut oqaatigisimammassuk meeraq inissisimasoq tassani eqqorneqariataarsinnaasutut. Una isumaqarpunga taakku marluk assigiinngitsuusut. Uani pineqarput aappaani ilaqutariinni sanngiinnerusut meerartallit, kisiannili aamma meeqqat inuusuttullu immikkoortillugit. Imaakkami ilaqutariit meerartallit taakku sanngiinnerusut ataatsimut isiginiarneqarnissaa pineqarpoq. Kisiannili tassani meeraq immikkoortikkaanni meeraq periarfissaqarpoq tassanngaanniit aniguinissaminut. Taamaammallu aamma immikkoortinnissaa oqallinnermi isumaqarpunga immikkoortittariaqartut ukua ilaqutariit meerartallit taavalu meeraq kikkunuku sanngiitsutut taaneqartut tassani. Misissuinermi taanna immikkoortinneqarnera isumaqarpunga attakkutsigu una fokusi aamma annertunerusumik tassami iluaqutissaqarnerusunut aamma eqqartorsinnaanngilaq. Uani rapportimi meeraq immikkut taamatut sammineqannginnami. Tassa taanna apeqqutigiga ilaa. Taamaallaat ilaqutariit meerartallit ilaapput. Ja, taanna pigiga uanga. Aap. Taanna. Taava Martha oqaaseqalaareeriuk, taanna tamassi akissutisi assigiipajaarmat allamik taava apereqqissavassi. Uani eqqorneqarsinnaasut pineqarneranni akissarsiakinnerusut taakkartorneqarnera tupinnanngilaq. Ullumikkut akissarsiakinnerusut tassa ICK-mi ilaasortaasut akissarsiaat annikippallaarujussuaqaat, ilaqutariit qanoq ilillutik pilersussappat, marluullutilluunniit ilaqutariit taamatut akissarsiaqartut suliaqartuugaluaruni, sapaatip akunnera tamakkerlugu akissarsiaat naammanngingaaramik allaat akiitsoqalertarput. Akiitsoqalertarnerminnilu aamma imminut tatiginera annikilliartortarpoq. Taavalu imminut inersimasoq imminut tatiginngitsoq. Taava qanoq ililluni imminut upperinerulissava, qanoq ililluni nukittuutut isigaluni meeqqamik perorsaassava. Taamaattumik una inuiaqatigiinni kissaatiginartorujussuaq oqartussaasut aalajangiinissaat nunatsinni amerlanerpaat sulisut akissarsiakitsuummata taava taakkua imminut pilersorsinnaalernissaat tamatta piumasarisariaqaripput. Taamaaliunngikkutta eqqorneqarsinnaasut taakkuujuassapput amerliartorlutillu. Qanoq soorlu piumasarisinnaavarput taanna, soorlu oqaannarluni ajornanngilaq, soorunami tamatta perusupparput, kisianni qanoq? Uanga isumaqarpunga isumaqatiginninniarnerit pileraangata taava imatut oqartaqartarpoq, politikeritut uagut akulerutissanngilagut. Taavalu isumaqatiginninniarnerit qaangiukkaangata, nå, qineqqusaalerunik taava tulliani isumagissavarput uagut qinigaagutta taava taakku akissarsiakitsut akissarsiassaat annertusineqassasut. Taamatut ingerlasoqarsinnaanngilaq. Politikerit tunngavigalugit isumaqatiginninniarnerit qanoq ingerlanissaat aalajangerneqartarpoq. Taamaattumillu tassaniittuarpoq akisussaaffik, akissarsiakinnerit qanoq nunatsinni inissinneqassappat. Politikkikkut taanna suliassaavoq annertooq. Ja. Danieli, nappaanikuuvutit. Uani eqqorneqartarsinnaasut aamma eqqartortillugu isumaqarpunga avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Uani misissuinermi arlalitsigut kikkuuneri imaluunniit qanoq inissisimaneri taakkartorneqartut, akissaatikitsut, nunaqarfimmiut, piniartut, assigiinngitsunik ataatsimut isiginiassagaanni eqikkarlugulu immaqa oqaatigalugu, oqaatigineqarsinnaavoq aamma nunatsinni najugaqariaaserput aamma eqqartortariaqartoq, nunaqarfinni inukitsunnguit imatut amerlatigaat, tassani periarfissaq qanoq ippat, ilinniaqqinnissamut qanoq kultureqarpat, imannak paasillugu ilaqutariinni imatut inissisimasoqartillugu una social arv imaluunniit qanoq taasarnerpaat, taanna ingerlaavartoq tassaniittoq apeqqutaalluinnarpoq aamma eqqartussallugu taavalu najugaqariaatsimi nunatsinni ila aalajangersimavugut illoqarfiit immaqa anginerit 18-iusut taakkua, taava nunaqarfippassuit immaqa 50 missaanniittut inukitsuararsuit qanoq isumaqarnersut tassunga aamma eqqorneqariataarsinnaanermut qaninnerusartut immaqa taanna najugaqariaaseq eqqarsaatigissagaa. Torrak. Peter. Aap, Marthamut eqqaasa isumaqatigigaarakku ilaatigut tupigusuutigisarpara suliffissuarni, aalisakkerivinni, sulisut angerlartinneqartarnerit akissarsiaqaratik. Taamaakkami aamma tupiginngilluinnarpara taakkua missingersuusiortarmata qaqugukkut suliguma akilersinnaava, qaqugukkut sulinngikkuma akilersinnaava. Inuk kinaluunniit sulinavianngilaq akilersinnaanngippat. Taava aana tupigisartagara avataaninngaanniit tikisitsisarpugut, taavalu taakku akissarsiaqartillugit ilai aalisagaqanngikkaluartorluunniit sulisinneqartarput akissarsiaqartillugit, taamaalillugit sikkerhedsnettilerlugit. Kisianni nunaqavissut amerlasuut aningaasarsiakinnerit angerlartinneqartarput sikkerhedsnetteqanngitsumik. Ullormiit ullormut aningaasarsiaq annaallugit. Taamaakkami tupinnanngitsorujussuuvoq ilaatigut taamatut ilaqutariit ernumanartumik inissisimasut eqqorneqartarput sakkortoorujussuarmik, angajoqqaat akissarsiarukkaangata ullormiit ullormut, taanna inooqataaffigisariaqanngilarput maani nunatsinni. Ersarissumik politikkeqartariaqarpugut, aalisarneq inuussutissarsiutiginiarutsigu taava aamma sulisartut aamma erligisariaqarpagut. Tassami. Imminut akilersinnaasariaqarpoq ilaa. Ja. Sulisartut. Kisianni. Suu. Taanna aaqqissuussaanut ukiut qassit ilaa naammagittaalliutigisarparput taavalu oqartuaannarlutik aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq. Qanoruna ilaa taanna paaserusunnarpoq. Ujorsik nappaanikuugavit? Aap, sulisartut eqqartortorujussuugatsigut ilaa. Tamatigut taamaappugut. Aamma taamaattussaavoq, inuuniarnitsinni eqqartuugutta akissaatikinnarpaasut isigisarpagut. Kisianni aamma akissaatikinnarpaasut isigigutta tamatta inuussutissarsiutigivarput, sulinitsigut isertitaqarnissarput ilaa. Ilinniartitsisuugutta, socialrådgiverit nakorsaagutta, sulinerput aallaavigalugu isertitsiniarsarivugut. Unalu aamma immikkoortittariaqarparput, isertitagut qanoq assigiinngissigippat. Nakorsap isertitaa immaqa 5 procentimik qaffakkaanni ukiumut tulliuttumut isumaqatigiinniarnermi. Taassuma isertitaa taava uagullu SIK-mut ilaasortaqatitta immaqa aamma 5 procentimik qaffanneqarput. Nakorsap immaqa isertitaa taamaalilluni 200.000-inik qaffannikuusoq SIK-mut immaqa ilaasortaqatigut 5.000-inik qaffassapput. Assigiinngitsorujussuarmik taanna saqqummertarnera procentinngorlugu saqqummiussisarneq taakkua imatut tunineqarput assigiinngitsutigut. Isumaqatigeqaakka maani issiaqatikka oqalummata inuiaqatigiinni pissutsit eqqartoqqitsigit. Ja. Qanoruna taava aamma uagut sulisartunut akissarsiatigut agguaassineq. Ja. Isumaqatigiinniaraangata pisortat tunniukkumasaat uagutsinnut. Ujorsik taanna itinerusumik erniinnaq iserfigissavarput. Inunnut ataasiakkaaril-, videominngaanniit ataasiakkaarilerutta. Taava naggammik Stina oqaaseqariarlutit. Qujan. Ilinniartitaaneq qivianngitsoorsinnaanngilarput. Taaliat eqqaallatsiagaa aatsaavinnaq inoqariaaserput, tassami, nunaqariaaserput. Nunatsinni nunaqarfipparujorujussuaqarpugut, ilai inuttungaatsiartorujussuit inuusuttorpassuit, suarnik inuttallit. Ajoraluartumik amerlasoorujussuit ingerlaqqinngitsoortarput. Aamma ilai ingerlaqqikkaluarlutik illoqarfinni gymnasiaqarfinni karakterimikkut qaffasippallaanngitsumik angusaqarneq peqqutigalugu gymnasiaminngaanniit atuareerlutik naammassereeraluarlutik ingerlaqqinngitsoortarput amerlasoorujorujussuit. Taava sulisartukkutut inuuneqalertarput akissarsiarippallaarnatik. Ullumikkullu imaat illoqarfinni inuuniarneq aamma imaannaanngitsorujussuuvoq. Tamavitta mobileqartariaqarpugut akisunerpaanut, tamavitta kavaajaqartariaqarpugut akisunerpaanut, ila inooriaaserput taamaalinnikuugami, taamaammat kaammattuinerunissarput uagullu aamma immaqa siuttutut atuartitaanerup qaffassarnissaanik aqqutissiuusinissarput meeqqat atuarfianni imaluunniit meeraaqqerivinninngaanniit meeqqat atuarfianninngaanniit pitsaanerusumik angusaqartitsiniarnissaq taanna aamma anguniagassaq pinngitsoornani sanioqquneqarsinnaanngilaq. Torragivaat soorlu pingaartitani taanna ila immaqa pingaartitagut eqqarteqqittariaqarpagut itinerusumik immikkut suunukua pingaartikkigut. Soorlu oqarputit mobilit allallu nunapii immaqa ullumikkut pingaartinneqarpallaalerujussuarsimasut kisianni immaqa anersaakkut suut pingaartippagut taakkualu qanoq ersarinnerinissaat ila. Inuttut ataasiakkaat pingaartitagut kisianni aamma inuiaqatigiittut. Misissuinerit ila takutikkamikkit aamma Nuummi nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut amerliartortorujussuusut ingammik illoqarfinni anginerni soorlu Nuummi. Taavalu unnuisarfeqarpoq massakkut taavalu container taanna aaqqissuussaaneq atorneqarluni najugaqarfigineqarallarsinnaasunik taallugit. Taanna piujuannginnissaa angerlarsimaffeqanngitsunut najugaqarfeqarallartarneq. Qanoruna aaqqinneqarsinnaasut soorlu siunissaq ungasissaq eqqarsaatigalugu pilersaariseerteqarsinnaasut qanuttut inuit tassunga unittartut tassanngaannaq ingerlariaqqissasut inuunerminni aalajaatsumik ataavartumillu toqqammaveqalernissaa anguniarlugu. Angerlarsimaffeqanngitsunik nunatsinni nutaajunngilaq ajoraluartumik, ukiorparujussuit pioreerpoq, aamma nunarsuarmi tamarmi taamaappoq. Kisianni ukiuni kingullerni angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnaavik malunnarpoq. Kisitsisit qaffakkaluttuinnarput, ilisimasatsinnik immaqa 1000 tungaanoorput kisianni nuna tamakkerlugu iluamik misissuilluartoqaraluarpat aamma kisitsisit allaasussaq nalunanngilaq. Aamma angerlarsimaffeqanngitsooriaaseq aamma assigiinngitsuupput ilai iniminninngaanniit anisitaasarput ilai atuarfimmi anisitaanerminni angerlarsimaffissaaruttarput ilai avinnerminni patsisaasinnaasut amerlasoorujussuusinnaasut. Ilai illoqarfimminngaanniit illoqarfimmut nuuginnartarput angerlarsimaffissaqarnatik. Tassami pissutsit assigiinngitsut amerlasoorujussuupput. Kisianni tassami amerlanerpaat angerlarsimaffeqalernissaat suliarissagutsigu inuit ataasiakkaat ajornartorsiuteqartut ingammik imigassamik ikiaroornartumik immaqa taakku annerpaat ajornartorsiutit isigigaanni tassaniittorujorujussuuvoq suliassarput. Containerit uku eqqaasatit iluatsippallaarsimanngitsut paasivarput. Tamarmik atorneqanngitsut paasinarmat. Uggornaraluartumik. Taamaattumik aamma ila eqqarsarnarpoq angerlarsimaffeqanngivikkaanni taavalu periarfissinneqarluni angerlarsimaffissamik akiliilaartarnissaq pillugu angerlarsimaffiit taakku unnuiffissat atorusunngikkaanni taava inuttut ajornartorsiuvillutik ajornartorsiortoqarpoq. Aningaasat taakkua allamut atornissaat pilerinarnerusimappata. Uku aallakaatitassiat assigiinngitsut tamaasa isiginnaaraanni malunnarpoq, uteqattaarpoq, imigassamik ikiaroornartumillu atuineq. Ila imigassaq eqqartortorujorujussuuarput nunatsinni ajornartorsiutigalugu kisianni eqqartunngippallaagarput ikiaroornartoq. Ersinngitsumik atorneqartorujussuaq, aningaasarparujorujorujussuarnik aniatitsiffik nunatsinninngaanniit. Isumaqarpunga makkuninnga eqqartuigaangatta pikkoriffiginngippallaaripput taassuma aamma annertunerusumik eqqartornissaa. Ila meeqqat allaat ila tusaavarput meeraallutillu angajoqqaat nuannaartoralugit ikiaroortarmat illartarlutik nuannisartarmat. Nammineq aamma misilittagalereeraat. Nalunngilarput taanna. Massakkut arfineq-pingasunik ukiulinnut allaat ila pujortartartut nalunngereerparput. Ja. Taamaammat ikiaroornartut annertunerusumik eqqartorneqarnissaat nunatsinni aamma qaavilluni pisariaqarpoq. Aap. Aningaasarpassuarnik atuaffiit. Stine unitsikkallarpakka, Laura, nappaagavit tulliillutit. Una apeqqutiga ungasillivallaartinnagu angerlarsimaffeqanngitsut qanoruna tassaniikkunnaarnissaat pilersaarusiorneqarsinnaasoq taavalu ila inuttut nammineersinnaasut nukittuutut inississinnaagigut qanuttut ileersinnaavugut. Laura. Siullermik isumaqarpunga inuiaat imaluunniit inuit kikkulluunniit nakorsaataat pingaarnerpaat tassaavoq oqaasinnguinissaq. Oqaasertalersimanngikkaangatsigu aqqusaakkagut, misigisagut, sakkortuut, arlaatigut qimaaffissarsiortarpugut. Soorlu assersuutigalugu taanna apeqqutigisat ataatani imminormat ila taamatut aallartissimavoq. Tulaaveqarnissaq, annissuiffeqarsinnaanissaq, ornigaqarsinnaanissaq tusarnaarsinnaasumik, aqqutissiuisinnaasumik. Qanormi taakkua amigarsimammata taama ajornartorsiuteqartigivugut ila. Taava qanuttut taakkua pisinnaavagut? Isumaqarpunga uani tassami pingaartorujussuuvoq tulaaveqassagaanni aqqutissiuisinnaasumik. Assersuutigalugu nalunngilarput kommuneqarfiit tamarmik massakkut sulisoqarnikkut ajornartorsiorfiupput, unammillernartorpassuaqarpoq. Kisianni taamaakkaliortoq isumaqarpunga periusissiaqartoqarsinnaagaluarpoq taakku taamatut atuisut peqatigalugit. Ila kinaluunniit paasineqarusukkaangami naaperiarneqarsinnaasarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga poortugaq tamakkiisoq pissagutsigu. Taakku peqatigalugit tusarniaanerit periusissiornerillu tassami ineriartortinneqarsinnaasut. Aap. Taamaasillugulu angerlarsimaffeqanngitsut uku handleplaniliullu ila qanoruna taanna anguniarlugu. Aap. Taanna avaqqussinnaagivut. Tassa massakkut taakkua containerit soorlu paasivarput aamma iluatsippallaarsimanngitsut immaqa peqqutaaqataasinnaavoq inuttut ataasiakkaat isigineqarnani aaqqiivigineqarneq taanna. Nå, illit angerlarsimaffeqanngilatit taava ugguunaqquutissuutit. Illit imerajuttuuvutit taava ikaniissuutit. Ila, kisianni inuttut ataasiakkaat isigineqarsinnaaneq, paasineqarsinnaanerlu taanna aallaavigalugu aaqqissuussisoqarsinnaasuuppat imatuunngitsoq una kikkunnut tamanut tulluartoq aqqutigissavat, kikkunnut tamanut tulluarsagaq ila soorlu containerit. Angerlarsimaffeqanngitsunut saaffiginnittuupput. Kisianni angerlarsimaffeqanngitsut taakkua inuttut ataasiakkaat tamarmik assigiinngitsunik ajornartorsiuteqaramik. Qanoruna taava inuit taakku ataasiakkaat pilersaarusiorfigineqarsinnaasut immaqa ukiut qulit tulliuttut aallaavigalugit oqarluta uani imminut napatilerumaarputit. Peter? Tassa ila angerlarsimaffeqanngitsunut inissamik tunisineq taanna naammanngilaq. Inuttut inissisimaneq apeqqutaasorujorujussuuvoq tassani. Angerlarsimaffeqanngitsut assigiinngitsorujussuarmik inissisimasarput, ilai alloriarnissamut piareersimasut, ilai aatsaat angerlarsimaffeerukkami inuunera seqummakoq, ilai inuusuttunnguit angerlarsimaffeerullutik immaqa inuuniarnermikkut arlaatigut paatsiveerusimaartut. Taakku tunngavigalugit uanga nammineq kommunalbestyrelsitut siunnersuutigigaluarpara socialrådeqalissasugut angerlarsimaffeqanngitsunik inuttalik, Frelseserikkut, Kofoeds Skolikkut, socialrådgiverit, sociologit, taamaalillutik taakkua tikkuussissammata uku ukulu aqqutissat ujartorpagut. Imaanngitsoq politikerit kisitta aqqutissanik ujarlissasugut. Ilaatigut uniortaratta aamma ila. Taava takorlooraluarpara tassa una pingaaruteqarpoq immaqa taakku angerlarsimaffeqanngitsut pilersaarusioqatigineqassapput. Qanoq ilillutik inuttullu inissisimaffiat ajornartorsiutaa qulaajarlugit. Taakku aallaavigalugit inummut ataasiukkaanut pilersaarusiortoqassaaq, qanoq pitsaanerusumik namminiileriartussavit. Taava immaqa aningaasanik atuineq ajornartorsiutaappat, taava aningaasanik atuinermut pikkorissarneqassapput ilaallu ilanngullugit, taakkua socialrådgiverit allallu isumagissavaat. Kisianni isumaqarpunga uanga inuk angerlarsimaffeqanngitsutut qiviaannarneqassanngitsoq. Kisianni ilivitsutut suunukua inuttut nammakkai. Taakku nammatai aallaavigalugit katsorsarneqartariaqarpoq aqqutissiuunneqarlunilu. Taanna siunnersuutigigatta qanoq susoqarpa? Tassa ajoraluartumik ilalerneqanngilaq ikinnerussuteqarama. Uggornaqaaq. Kisianni politikkissanngilagut tassunga tunngasumik. Una aamma eqqaaniarpara. Ajunngilaq, Ujoorsi massakkut oqaaseqassaaq. Imaat, inuusuttut Maluginiarnikuuakku angerlarsimaffeqanngitsut inuusutsikkaluttuinnartut. Taanna ernumanartorujussuartut isigigakku isumaqarpunga aamma taanna eqqartorneqarluartariaqartoq, qanoq uku illui taakkua ammut nakkanngivinnerani ikiorserneqapallassasut. Ja, Ujorsi. Inuiaqatigiinni aamma uagut akuerimanaatsittagut tassaapput peqqinngitsutut taaneqarutta, tassa inuiaqatigiit taava peqqinngitsutut ingerlapput. Taava uagut nammineerluta aamma ilaagut inuiaqatigiinni taakkulu aamma peqqissuusutut imminut aamma peqataassagami inuiaqatigiinni pilersitsissagami peqqissunik. Ataatsimoorluta tamatta kivitseqatigiissaagut tassani. Uani kivitseqatigiinniarnermi aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Uagut assigiinngitsutut nakkarsagaasugut pigaangatta tamatigut attorneqaatigisarparput. Inatsisitigut eqqorneqarsimagut assersuutigiinnarluta eqqartuussineq. Eqqartuussaasimavut parnaarussaasimagutta. Anigumalu parnaarussaariarlunga naammassillugu inuiaqatigiinnik eqqartuunneqarama isersimajussaatitaallunga. Aniguma suli aamma inuiaqatigiinninngaanniit suli aamma pillarneqaqqissaanga. Akiliisinnaanngilatit, inissaqanngilatit, susinnaanngilatit, suliffissarsioruma, sulisinnaanngilatit parnaarussivimmiinnikuugavit. Tamakku assigiinngitsut inuiaqatigiinni aamma eqqartortariaqarpagut oqarluta. Qanoruna isilluta, ataatsimoorluta inuiaqatigiinni pissutsit ammasumik eqqartorniartigu. Tassa eqqartortariaqakkagut amerlasoorujorujorujussuupput. Taavalu misissorneqartariaqartut amerlallutik. Neriuppunga aamma soorlu Røde Kors, Kalaallit Røde Korsiata taanna tusaallugu. Una massakkut soorlu misissuititsisimanera assut soqutiginarteqarami taavalu eqqartorlutigu. Taamaattut suli pisariaqarput tusaasinnaasakka naapertorlugu taamatut oqariartuuteqarpusi. Tullia videomi Sara Lyberth siusissukkut taanna ikiorneqarluni meeqqat angerlarsimaffianni nuuppoq, massakkullu tassa inersimasutut toqqissilluni ilinniagaqarsimallunilu inuulluni. Tusagaa taanna nuannerpoq. Kisianni Nuummiinnaanngitsoq, sinerissami aamma meerarpassuaqarpoq ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisunut massakkoqqissaaq ilaa. Meeqqat oqaaseqartartuat tamanna aamma uteqattaartuaraa tusartarparput. Pisortat atorfinnik orniginartinneqanngitsunik isaasalerlugu inuttassarsiuussiinnarnatik privatinik soorlu peqatigiiffinnik immaqaluunniit organisationinik soorlu Røde Korsitut ittunik suleqatiserisinnaanngillat, oqarlutik ikiorneqarnissaq pisariaqartipparput. Ikioqatigiilluta una ajornartorsiut kivilaartigu. Taamaalerteqarsinnaanngilaq, sooruna pisortat aamma utaqqiinnaavittarigut, uffa aamma piumassutsimik ilaa sulerusuttoqartoq. Taanna apeqqutigivara, ingammik qanoq ippassaanikkut dokumentaar taanna takusarpugut, pisuutitsisaqattaalerpugut akornatsinni, kisianni aamma ikiuerusuttoqarpoq. Taakkua qanoruna aaqqissuunneqarsinnaasut suleqatigiinneq akornatsinni piviusunngortillugu kivitseqatigiilluta. Laura. Isumaqarpunga akisussaassuseqatigiinneq tassaniittariaqartoq. Ilumoorputit uani aperininni ilaa, milornersuarput immitsinnut pisuutitseqattaarneq qammamik pilersitsisarpoq. Taannalu iluarsiinissamut aqqutaanngilluinnarpoq. Soorunami assersuutigiinnarlugu ilaa inuiattut uagut tulluusimaarutigisuaannarparput inuiattut kalaallisuugut. Arnat kalaallisuit allalersussagaangamik assigiinngitsunik qalipaatilersorneqartarput kusassarniarlugu. Aamma taamaappoq soorlu assersuutigalugu peqatigiiffiit, suliniaqatigiit, politikerit allallu ikioqatigiissinnaasuuguni tassani nukerujorujorujussuaq pilersinneqartussaavoq. Taamaammat aamma maligassiuisinnaasunik nuannaartunartunngortitsineq soorlu qallunaat oqartarnera malillugu mønsterbryderit, ila ersissinnerullugit uppernarsillugit takutikkusullugu ikiorneqaraanni allannguisinnaanani pisariaqartoq. Imaluunniit periarfissaasoq. Apeqqutit allatut ila apeqqutigeqqissinnaavara. Pisortat ajornartorsiut kivissinnaanngippassi, assersuutigalugu atorfinitseqarusunngilaq, suliassallu utaqqipput. Taava imatut oqarsinnaasariaqanngillat soorlu tusagassiuutinut oqarlutit inuiaqatigiit pisariaqartitsivugut ikiorneqarnissatsinnut, una atorfik tigumaneqanngilaq. Taava uagut inuiaqatigiit ilutsinni qanoruna ileersinnaasugut una inittassaqanngippat. Ila uagut akisussaaffimmik tigusilluta. Kanngunarpa taamatut pisortaniit inuiaqatigiinni aperisinnaaneq? Sooruna aperisoqarneq ajortoq? Qanoq taava ileersinnaavugut? Laura? Tassami sunaluunniit nutaaq saqqummeqqaaraangat ippigineqaqqaartarpoq. Kisianni ineriartortitsineq nutaaliornerlu aallunneqaraangami sungiunneqarlunilu pimoorunneqalertarpoq. Taamaammat periarfissaasinnaasut tamakkua atorluarnissaat aamma isumanna tunisivoq uannut ilaannut apeqqutit. Sooruna taamaaliortoqartanngitsoq. Taava ila pikani ikippoq, nå, ilumut taamaaliortoqarnissaanut uagut aamma pisussaaffeqarpugut. Assersuutigalugu atorfinittussamik uani soqanngilaq. Suliffissarsiorteqarusunngilaq uunga suliassat annertuut oqimaatsorujussuit nalunngilarput suliassaasut. Tassunga suliffissarsiorteqarusunngilaq. Taassuma atorfeqartussap akissarsiaralugu uninngasut. Qanormita ila allatut saatinneqarsinnaammat mumisillugu ikioqatigiilluta atorlugit utaqqiisaa. Kina Ujoorsip nappaanikuuvut aatsaat ila? Inuuniu tassa oqartarpugumi akissarsiat uanga taanna eqqarsaatiginerulunga. Akissarsiatigut inissisimanera uanga isumaginninnermi siunnersortitut sulillunga taamatut suliaqassaguma akissarsiakka naammagissavakka suliaq taama annertutigisoq. Imaluunniit taama oqartarpugut inuiaqatigiinni ima tunniusimatigivunga, akissarsiakkaluunniit soqutiginagit sulerusuppunga. Taamaattoqanngilaq ullumikkut taamaanngilagut. Tamatigut sulissagutta aamma akissarsitinneqartariaqarpugut. Aap. Una kisianni tassani aamma apeqqummiittoq. Uagut inuiaqatigiinni ataatsimoorluta malittarisassat ukua tigunikuusagut qanga 70-ikkunnilu cirkulereqarallarmat allanngortilaartarnikuusagut, kingornatigullu nammineq aamma inatsisinngortillugit landstingsforordning assigiinngitsullu pileratsigit, periutsit iserfigisimassagut suli attappagut. Taakkulu allat attannerini tamatigut malitassaqarpugut ukualu itsimigit tiimut pereerutsigit taava ABCD aamma ingerlatissavagut. Taakku pisinnaanngikkutsigu uteqqissuugut. Ataatsimut tamakkua eqqarsaatigalugit periutsit taakkuuginniassanerpat imaluunniit allanngortittariaqarpagut ullumikkut suleriaaserput. Røde Kors assersuutigalugu piumassutsiminnik sulerusuttut peqarpoq. Akeqanngitsumik ila piumassutsiminnik. Taakkua atorluarneqarsinnaaqaat assigiinngitsunut piareersimapput akissarsiaqarnissartik allaat naatsorsuutiginagu. Naluara eqqaaneqartarnersulluunniit. Piita nappaanikuuvutit? Aap, tassa siullermik taanna marloqiusaamik angerlarsimaffeqanngitsoq eqqartorparput, nagu. Angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikoq eqqartorparput iluatsittoq. Taavalu aamma illit eqqaasatit taakkua qanoq iliussaagut. Siusinnerusukkut eqqaaneqarnikuuvoq ilinniartitaaneq, tassa taanna aqqutissaavoq siullerpaaq. Taavalu uanga isumaga naapertorlugu maannakkut inulerinermut ilinniartitaaneq nunatsinni sanngiippallaaqaaq. Nukittorsarneqartariaqarpoq aamma inulerisut tusaaniarneqarnerusariaqarpugut. Soorlu ilinniartitsisut ilinniarnikuuvugut naliliisinnaassuseqarluta meeqqat pissusaat aallaavigalugit. Naliliigutta misimukartinneqassaaq, ukiut marluk suliarineqaqqaarluni aatsaat utertinneqassaaq, uagutsinnut uteqqissaaq, taava oqassaagut nalunngikkaluarparput. Ila tassani aamma tatigeqatigiinni tassaniippoq ilinniarsimasut atorluarneqarnissaat, administrationi annertoorujussuaq aqqutigeqqaanngikkaluarlugu piaarnerpaamik ikiuinissaq taanna ujartortariaqarparput, aqqut takisariaqanngilaq, ingammik meeqqat eqqartortillugit ullormiit ullormut ikiugassat ikiussavagut ukiut marluk utaqqiteqqaarnagit. Harald Haraldsen, tassa tusarparput qanoq atuarsinnaannginninni peqqutigalugu inuunermini nuannaarneq piumassuseqarnerlu annaasimagai 12-13-illu ukioqarluni imertalersimalluni. Kisianni aamma uuma rapportimi atuarneqarsinnaavoq atuarfiup qanoq annertutigisumik meeqqanut toqqammavigisarnera siunissagissaarnissaanut, siunissami nukitsiinissaanut, ila. Taakkua marluk imminut ataqatigiinnginnerat, atuarfik qanoq pingaaruteqartiginera assut eqqartorusuppara. Oqaasissaqassuusi. Piita, kingullermik naammassinnginnavit? Eqqaamavigit. Før ataani inissitaq pillugu imaattoq. Aap. Kisianni atuarfimmi ilinniartitaanermut pillugu iseravit taava oqarfigakkit Harald. Aap. Eqqartuleritsi uterfigeqqissinnaagit. Ilaana. Aap. Siulliutikkusukkuma siulliussaanga. Yes. Ima, siullermik tassa taanna atuarfeqarfinni aamma nukittorsaassagutta pingaaruteqartorujussuuvoq ilinniartitsisut immikkut ilinniarsimasut. Tassa imaappoq, meeqqanut ikorfartortariaqartunut speciallærerit taama taasarpaat. Nunatsinni soqanngilagut. Taakkua takunnissinnaanerupput, atuartut immaqa aallassinnaanermik arlaatigulluunniit atuarsinnaanermik imaluunniit naqinnernik ilisarinnissisinnaanermut assigiinngitsunullu ilinniarsimasut taamaattunik amigaatigivagut. Taakku naliliisinnaanera aamma taamaalilluni siunissami iluaqutaasorujorujussuussagaluarpoq. Siusinaarluta atuarfimmi malugisinnaagutsigu, taamatut atuartut inissisimasut. Taava taamaalilluni ikiueriaatsit assigiinngitsut aallartinneqassagaluarput. Ullaaraatigut tassa aamma eqqartorneqarpoq taanna naqinnernik ilisarinissinnaanngitsut pillugit suliaq sumut killinnersoq. Nunatsinni taava tassa taanna atortugariligassarput, suliaq ingerlavoq. Kisianni massakkeqqissaaq taanna ajornartorsiut atuarfinni, qanoq atuarfiit pingaaruteqartigisumik inissisimanera meeqqat angisuunngorunik nukittuujullutik inuusuttunngornissaat initoorujussuugami. Daniel, naammassinngitsugut nappaanikuugavit, oqaaseqarusuppat massakkut. Ja. Una, tassami ataatsimik immaqa oqaatigalugit, ukua eqqartukkat siullermik aperinerit ila uanga ataatsimoorluta qanoq kivitseqatigiissinnaava. Kisianni aamma uku eqqartukkat imminut ataqatigiipput imaasillutik, ima paasillugu massakkut eqqartorneqartut suliniarnerit imaluunniit suliniuteqarluni oqalunnerit katsorsaanerinnaapput. Imatut katsorsaaniarneq soorunami katsorsaaniartussaavoq. Kisianni una paasisariaqaripput tassani ajornartorsiuineq suna, sunarpiaq qitiusoq paasinngikkutsigit. Katsorsaasinnaavoq qanorsuaq ukiut hunnorujut. Kisianni una paaseqqaagassarput soorpiaq una. Soorpiaq una ajornartorsiut tassaniittoq. Ja. Tassa taanna misissuinermi uani ila inuit eqqorneqaratarsinnaasut siullermik misissorneqarput kikkuuppat. Taava paasineqarpoq. Ja. Saqqummiuppakka taakkua. Ja. Siulliit. Ingerlavunga. Taava taakkua qanuttut taava. Ja. Ikiorneqarsinnaanersut. Ja. Taavalu tassunga pinnginnissaat uani aamma anguniarneqarpoq. Tassami. Taamaalluinnarpoq. Kisianni una avaqqussinnaanngisarput ilaa. Soorunami tassunga killissimasut. Taamaammat isigisariaqarparput sunaana kulturi tassaniittoq, sunaana ulluinnarni inuuniarnerminni ajornartorsiutigigaat, soorunami inooqatigiit imaluunniit illoqarfeqatigiit taama ajornartorsiuteqartut. Tamakkua paasisariaqarpagut imatut katsorsaaneq aallartinnginnerani. Katsorsaaneq massakkut ilaa taanna, Aap, paasivara. Tassaniittuartoq. Una taava, taamaammat killittuaannarpugut soorlu. Ja. Sumiluunniit nerrivimmi issiaqatigiikkutta oqallilluta. Kaffillertinniisinnaavoq kisianni aamma ilisimatusarfimmiisinnaavoq immaqaluunniit nunaqarfimmi. Taanna tikittauaannagarput tassa tikippat. Ja. Ajornartorsiut qitia. Sumiittoruna. Sunaana. Ja. Illit qanoq isumaqarpit taanna, qanoq tikinniarsinnaagipput? Tassa taanna, paasiniarsinnaavarput. Tikinniarsarigiga, ilaa. Aap. Imaappoq, paasisariaqarparput sunaana qitiusoq. Qanoq paasiniassagatsigit? Kulturi qanoq ittuua. Ilinniartitaanikkut, ilaa, pinngitsaaliuineq taanna soorunami aallartissuarput. Kisianni paaseqqaarlugu suna ajornartorsiutaanersoq. Soorunami aamma aallartikkatta oqaatigaara ilaa, najugaqariaaseq imaappoq. Ilaqutariit piniartuusimasut massakkut qimagalerpagut. piniartutut inuusimammat, inuusimagamik ilaqutariikkaanni immaqa ilinniarsimasuunngillat. Ilaqutariinni utikaajaarput taanna. Taanna aaqqittariaqarparput najugaqarfimmi ataatsimi oqarluta aana atuartitaanermi ilinniartitaaneq aana periarfissaavoq ikaarsaariartuuvugut piniartuunermiit aalisartuunermut taavalu allatigut aamma. Periarfissat tassaniittut annertunerusumik tassuuna tikittariaqarpagut periarfissillugit oqarluta una massakkut inooriaaseq uaniittoq, illoqarfitsinniittoq, allanngoriartormat, periarfissat annertunerusumik atuutilertariaqarput. Kulturi allanngoriartorpoq, uaniiginnarsinnaanngilagut periarfissallu ukua annertusineratigut taakku aatsaat malinnaatinneqalersinnaapput. Periarfissaq itinerusumik taanna imaattorusuppara. Harald Haraldsen ila takussutissaavoq taanna nunatsinni ileqqutoqaasimasut malillugu ilaqutariittut ikioqatigiittarneq aallaavigalugu inuuniarsimagaluartoq. Pissutsillu piviusut uaniikkamik inuttut ataasiakkaatut imminut qiviartussaalluta. Taannalu qiviagaq aallaavigalugu inuunererusutarput ilusilersortussaallugu. Harald, katsorsartikkama paasivaa ilaquttanik annaassinnaanagit. Tamanna paasigamiuk aatsaat imminut qiviarsinnaanngorpoq. Imminullu aatsaat ikiorsinnaalerluni. Nunatsinni inuiaqatigiittut taanna aaqqissuussaanerput ilaqutariit tamatta ikioqatigiissuugut, allanngortariaqalersoq Harald oqaluttuarneratigut paasivarput. Tassa taanna piviusuup ilaa. Qaqugu qanorlu inuit ajornartorsiutillit inuttut ataasiakkaatut isigineqartalerlutillu sullinneqartalissappat? Taanna tikinniarsarigaluarpat oqarputit periarfissat eqqaasaqattaarpat, suli itinerusumik paaserusuppara suut qanuttut. Tassa periarfissat ukua aamma eqqaaneqarput, soorlu atuarfimmi ila piareersimanerusussaapput inunnut imaluunniit atuartunut ataasiakkaanut ajornartorsiutilinnut ilisimasalinnut. Soorlu taanna tikinnginnerani aamma suli allat tikissinnaagut soorlu ilinniarfissuarmi, ilinniartitsisunngornianut atuartitsineq qanoq ippa. Ukua ilinniartitsisuusut qanoq piareersarneqarpat. Sunaana atuartitsissutaasussaq, atuartitsinerinnaq ilinniassuaat imaluunniit aamma kinaassutsimut tunngasut aamma tassani nalunngisaqarfigisussaavaat. Imatut ilinniartitsisut piorsartariaqarput taamatut ajornartorsiutit aaqqissinnaanissaannut. Soorlu inuk ataasiakkaat eqqarsaatigigaat. Ja. Kisianni aamma inuiaqatigiinnut ila paasisimanninneq taanna kulturi aallaavigalugu soorlu Nuumminngaanniit imaluunniit ilinniarfissuarminngaanniit ilinniartitsisunngorlutik nunaqarfimmi pigunik, taakkua nammineq qamuuna imaluunniit værdiitik ila nassarlugit tassunnassapput. Kisianni aamma piareersimasariaqarput nunaqarfimmi tassani, imaluunniit illoqarfimmi tassani, qanoruna inuusariaaseq, qanoruna ilaqutariaaseq allaajuaannarmat. Ja. Aamma taanna atorlugu piareersarneqassapput. Qanoruna uani nunaqarfitsinni ajornartorsiut una kivinniaripput. Taava. Soorlu taamaattoq. Ja. Inuiaqatigiittut tassa soorunami allanngoriartorujoortuaannarpugut, inooriaaserput allanngoriartorpoq, kulturip allanngoriartorpoq. Una aaqqissuussaasimanerput immaqa inuiaqatigiittut piseqaavallaarluni iluatsinngitsoortuaannartoruna. Taava qanuttut taanna aaqqinniarsinnaavarput oqaannarsinnaanngilagut oqaloqatigiinnik immaqaluunniit. Paaserusuppara qanuttut kikkut naapissappat sumi qaqugu taavalu paaseqatigiinnissaq qanuttut sanasoqassava ila. Nassuerutigisinnaavara aap allanngoriartorpugut, nunatsinni aaqqissuussaaneq atorsinnaanngilarput. Taavami Stina? Ja, qujanaq. Ilinniartitaaneq ullumikkut amerlasuutigut ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Inuusuttorparujussuit ajunngitsumik ilinniagaqarlutik naammassisarpusi. Angajoqqaarpassuaqarpoq aamma nammineq nukissallit, meeqqat arlaatigut ikiortariaqarpata immikkut ilungersuuteqarnermik aamma iluatsitsisartut. Kisianni uanga isumaga uaniippoq, ilinniartitsisorparujussuit ullumikkut sulia ilinniartitsisuineq ilinniartitsisutuinnaq sulinngillat, psykologiipput, politiipput, palasiipput, socialrådgiveriipput, ila taagivisinnaavusunarpassuarnik. Uanga isumaqarpunga eqqarsartaasia uunga piartuinnaavippoq ukiut kingulliit. Meeqqat atuarfimmi isinnginnerini paasereertariaqarparput qanoq atuarfimmi piareersimatiginersut. Taannalu tikissinnaavarput meeqqerivinni sulisut, ima, ilinniagaat qaffannerisigut. Taamaalillutillu aningaasarsiamigut pitsaanerusumik atugassaqartinneqalernermikkut, meeqqat atuarfimmut imaluunniit angerlarsimaffimminni ikiortarissat, allatigut, qanoq taasarpaat, ajornartorsiutillit imaluunniit unammilligassallit pisariaqartitsisut ikiorneqarnissaat atuarfimmi pitinnagit suliarineqareertariaqarpoq uani. Ja. Imaanngitsoq aatsaat atuarfimmi iserpata tuparujussuassuugut, naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut, ADHD-rtut, allarpassuarnillu diagnoselersorneqalertarpoq aatsaat atuarfimmi isereeraangata. Uanga isumaga malillugu tassani kingusinaarpallaarpugut. Nunat Avannarliit qiviarsinnaasariaqaraluarparput ilinniarfigaligillu, siusissuk aningaasaliiffiginiartigit meeqqavut taakkuummata siunissavut, taamaammat atuarfimmi isinnginnerini piareersarluareerniartigit uani, suli atuarfimmi pinnginnerini, amerlanerpaat upperaara amerlanerpaat ilinniarluarsimasuni sulisoqalerpat tassani pissarsiarineqarsinnaasut ikiortariallit, taavalu piareersimanerullutik atuarfimmi isertarnissaq. Taava ilinniartitsisut ilinniartitsisuussapput ukiuni taakkununnga. Taava aamma gymnasiami isertalissapput suli karakteriginnerullutik. Aap, Stine unitsilaarpakka imaat Haraldi tassami samminerani aamma oqariaravit soorlu ilinniartitsisut ilinniartitsisuinnaannik ajorput. Aamma ilinniartitsisut kisimik taamatut atorfeqanngillat, allat aamma nalunngilagut suliffeqarfinni suliassat annertoorujussuit tigusaraat. Soorlu pædagogiillutillu tassami psykologiillutillu, politiillutillu pisarput ilinniartitsisut assersuutigiinnarlugu. Taamatut suliassanik amerlasoorujussuarnik tuneeraasariaqartarneq peqquteqarsimassaaq ila inuttassaqannginnamik immaqaluunniit aningaasaliiffigineqannginnamik uku suli atorfissaagaluit. Uanga una assut eqqarsaatigivara Haraldi, Tasiilami massakkumiit sua taama inuk qaqinikoq ila atorluarneqarnerluni una, illoqarfiit tamarmik, nunaqarfiit tamarmik rollemodeleqarsimassapput, inuusuttut inuit nammineq inuunimminnik ekspertit. Nalunagu sumiinnikuullutik qanorlu qaangersimallugu. Kisianni atorneqanngitsut misigisimasaat taakku pillugit. Harald uanga takorloorsinnaavara tunumi arlalinnik ikiuisinnaasoq nammineq misigisimasanik aallaavigalugit. Takorloorsinnaaqaara katsorsaasunngorsinnaasoq. Ekspertiuvoq allagartaqanngiinnarluni. Taama ittoq qanoruna ilaa nunatsinni katersorniarigut. Paaserusunnaq qanoq amerlatigisut pigivagut, qanoq atorsinnaavagut, pinngitsoornatik siammaqqasimassapput. Sumi tamaaniippugut, kisianni atorneqarnata. Akerlianik atorfillit suliassarpassuarnik tigooraasut allagartaqarmata. Allat ekspertiviit atorneqarnatik. Qanoq ileersinnaavugut tassani? Peter? Uanga siullermik una aatsaannguaq suli oqalillunga allamut sanguassi. Haraldimut tunngasoq uterfigeqqilaarusuppara. Haraldi meeqqat atuarfianili takuneqarsimasuuguni ajornartorsiutaa sunaasoq. Taava ilaqutariit tamaasa ikiorserneqartussaagaluarput tassanili. Taamaalilluni Haraldi avatangiisii ila angerlarsimaffik, kommuni, atuarfik suleqatigiillutik taanna aaqqinniarsimasinnaagaluarpaa taamanikkulli ilisimasalinnik peqartuuppat. Uanga isumaqanngilanga ilaqutariissutsimut isumasassareqatigiinneq Kalaallit Nunaanni allanngortariaqartoq allamiut inooriaasaat malinniaratsigu. Isumaqarpunga uani Haraldip ajunngitsumik ingerlasimasinnaagaluarpoq meeraagallaramili piffissaq eqqorlugu ikiorserneqarsimasuuguni. Haraldi maannakkut aatsaat kingusissorujussuakkut ikiorserneqarpoq, aatsaat tassani takulerpaa nammineq inersimasunngoreerluni qanoq iliussanerluni. Taanna torrassuuvoq, aamma isumaqarluinnarpunga taamanikkulli aallaqqaammulli ikiorneqarsimasuugunik, aamma ilaqutariit immaqa pitsaanerusumik ullumikkumut aamma ikiorneqarsimassagaluarput ataatsimoorlutik. Inuk ataasiinnaq ikiorniaraluarutsigu. Ilaqutariissutsit allallu sanngiillisassavagut. Una ima assigiinngissitigivara tassani oqanngilanga ilaqutariit ikiorneqassanngitsunik immaqaluunniit inuk ataasiinnaq ikiorneqassasoq. Unaana pigiga Haraldip nammineq ilaquttani tamaasa annaanniarsarinerani imminut annaagami. Taamaatissaannginnami ila. Imminut siulliutissaavoq. Aatsaat imminut annaatereeruni allanut annaassisinnaagami. Taannaana pigiga. Tassa taannaagami ila taamanikkut Harald meeraavoq. Naluai tamakku pissutsit. Taamaakkami piffissaq eqqorlugu ikiorneqarsimasuuguni. Aap, soorunami taamaattoqassaaq. Taava ajunnginnerusumik. Soorunami. Ingerlasimassagaluarpoq ila. Aap. Taannaana uanga tikinniarsariga ima uunga ilaqutariissutsip allanngoriartorneranut sangutinngikkaluarlugu piffissaq eqqorlugu ikiorneqarnermi ilaqutariit ataatsimoornerat suli pigineqarsinnaammat. Ujorsik, taava Laura Manna Panikut ila. Tassa uagut aamma ima sulisartoqatigiilluta aamma assorujussuaq taanna eqqarsaat imaluunniit naapittagarput. Atuarsinnaanngikkutta taava ilinniarsinnaanngilagut taanna apeqqusarlugu ila. Assassortuussagutta qalipaasinnaasunngorsinnaanngilagut, sanasunngorsinnaanngilagut atuarsinnaanngikkumaat. Taanna una aamma pillugu inuussutissarsuutitigut ataatsimiittartuni assigiinngitsunik peqataaffigisartakkatsinni sulisartuninngaanniit saqqummersittagarput ila. Uagut oqaatsigut pisinnaasagut atorlugit nutserisoqarluta misilitsittarniarta. Piumasaqaat taappat misilitsinneq qallunaatuujussasoq taava kalaallisut oqaluttuuguma qallunaatut taava nutserisoqarlunga misilitsissaanga. Taanna aamma taava allaartartaassaanga qalipaatut sanasut allatulluunniit. Aap. Ullaaq taanna raatiumi eqqartorneqareerami, assersuutigalugu, tassami, psykologi ullaaq imatut oqaluppoq tassa suliaq taanna ingerlavoq, naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut atortussaat misilitsissutissaallu taavalu taakkua sulisussat soorlu meeqqat isumaqartalissanngillat sianiinnerullutik immaqaluunniit sianiitsuullutik immaqaluunniit pikkorlunnerullutik. Tassani angajoqqaat aamma suleqatigineqassapput. Paasiniarneqassaaq suna taavalu pilersaarisoorneqarluni. Una aamma tikikkusukkaluarpara ila. Bulldozerit assersuutigiinnarpara uagut sulisartuusugut piumasaqaataavoq bulldozerinngooq ingerlatsissaguma tuluttoortariaqarpunga. Sooruna taama bulldozerinik ingerlatsissaguma tuluttuussasunga. Bulldozerit tuluttut paasinavianngillat, aamma kalaallisut paasisinnaapput ila. Aamma taamatut uagut nammineq immitsinnut, suli immitsinnut mattussuunnerput. Mattunik pilersitsinneq. Immitsinnut mattussuunnerput taanna, ja. Taakkua pigikka. Aamma taanna soqutiginartorujussuugami ila immikkut sammissallugu. Immitsinnut naalleraannersavarput. Qanoruna aaqqissagipput, qanoq iliorluta. Aamma imaattumik aaqqissuussisoqartariaqaraluarpoq taannarpiaq pillugu. Laura? Assersuutigalugu uanga nammineq ilinniartitsisuuvunga. Meeqqallu ilaatigut diagnosillit taakku uanga atuartitanni ukiuni amerlanerpaani ingerlatittarpakka. Taavalu taassuma kingorna meeqqat nalinginnaasumik klassillit. Una pingaartorujussuuvoq ilinniartitsisutut issiassagaanni meeqqap kinaassusaa tamarmiusoq akueralugu. Tassani takutillugu assersuutigalugu klassimut iseraangama iseqqaarpiarnera aallaavigalugu una erseqqissaatigisarpara. Qanorluunniit meeqqat amerlatigigaluarpata oqarfigisarpakka uani klassimi naalanngitsoqanngilaq. Oqaaseq naalanngitsoq atorneqassanngilaq. Tassa piumasaqaatigassaq siulleq. Taamaattumik allaanerussuseqarneq aamma inissaqartariaqarpoq. Taavalu aamma maligassiuisoq soorlu Haraldi ila eqqartukkatsinni assorsuaq uanga attortippunga. Uanilu takusinnaasanni ila imaattariaqarsimanngikkaluarnerpa, anaanaq taamanikkut meeraanerisa nalaani ilungersormat sukkanerusumik qisuariartoqarluni. Isumaqarpunga uani ikaarsaariarfiit, soorlu meeqqerivinninngaanniit atuarfinnut ikaarsaariarfiit, tamarmik ataffeqartariaqarput. Aammalu taassuma ilutigisaani soorlu ilinniartitsisunngorniaraanni, taanna soorlu nalunngikkaluarparput ilinniarfissuarmi ilinniartilluni fagi uku piginnaasaqarfigilernissat. Kisianni aamma soorlu inuttut inerikkiartornermi. Ila maligassiuineq takutitsineq, akuerinninneq, immikkoortitsinnissaq ila soorlu pimmatiginnittarneq massakkut oqallisaasorujussuuvoq immaqa ammasumik eqqartueqatigiinneq. Taamaattumik allaanerusut eqqissiveqanngitsut kamassarissusullu tassaakkajuttarput ikiorsigamik oqariartortut. Aap. Uuma tassa misissuineq aamma tassa siunertarivaa eqqorneqaratarsinnaasunngortoqannginnissaa ila. Ilissi taanna assut imaattorparsi, kingumut qiviaqattaarpusi, qangalillu imaaleerteqarsimasinnaagaluarpoq. Soorunami sunaluunniit taamatut isumaqatigiissuteqarfigisinnaavarput isumaqataallutta. Tamakku tamarmik pisartissaanngillat. Kisianni piviusut imaappoq taamaattoqarpoq. Taavalu taakkua misissuiffigineqarput paasiniarlugu, okay, qanuttut pinaveersaartittalersinnaavugut taakkua eqqorneqaratarsinnaasunngunnginnissaat. Ila. Una neriuppunga qanoq taasarpaat. Efterfølgende debat peqarumaartoq. Massakkut tamanut ammarpara naangajaleratta. Oqassuunga tanneq aqqaneq tungaanut tassa apersuisinnaagassi 30 minut missaa periarfissaqarpugut. Siullermik apeqquteqarniartut pikinngartassapput immiussineq pissutigalugu nipillu allat peqqutigalugit. Sisma. Takanna. Hej. Soqutiginninnillunga maanngarsimavunga, pissutigalugu ukua eqqugaariataarsinnaasut pillugit, oqaaseqalaarusukkama, siullermik qujassutigerusuppara kingusinnaagaluartoq tarnikkut napparsimasut, diagnosillit, meeqqat, eqqaagassigit. Aallartimmatalu amigaatigivara taanna eqqaaneqarnissaa. Eqqugaariataarsinnaasut, tupigivara nakorsanik ilaasoqarsimannginneq misissueqqaarnermi uani. Pissutigalugu ikiortariallit Kalaallit Nunaanniittut inuiaqatigut ikinnginnamik tamatta nalunngilarput soorunami tarnikkut napparsimasut taamak tunulliunneqartigisut qanoq akissavara, uanga kompleks PTSD-erpunga. Kompleks posttraumatisk stress-syndromeqarpunga. Paniga skizofrenerpoq. Eqqugaasut ilaavugut. Tarnikkut napparsimalluni Kalaallit Nunaanni allaannginnami patittartilluni. Tassa taamatut misiginarpoq. Aamma uggornaqaaq. Pissutigalugu suli atorluarneqarsinnaagaluarpugut. Tusaaniarneqalaartuugutta. Nappaateqaraluarpunga kisianni imminut toqunnissamut pinaveersaartitsisut aamma siunnersortigivunga namminersorlunga. Meeqqat inuusuttut imminut toqukkiarsimasut ornittarpakka napparsimavimmut angerlaattarlugit ilaatigut. Pissutigalugu aqutsisoriniakkatta ikiortissatta ikiorsinnaanngimmatigit. Tassa taama oqarpunga, tarnikkut napparsimalluni allaannginnami tassa patittartilluni Kalaallit Nunaanni. Allaanerusinnaanngilaq. Apeqquteqarniarpunga. Naamik, apeqqutinngortissaneriga. Immaqaluunniit piareerpit? Ilumooraluarpoq, milloorineq Danieli aqqutissaanngikkaluarpoq, Tasiilamut tunngatillugu, ja. Tamatta nalunngilarput milloorineq. Kisianni, kisianneqartuaannarpoq. Aqutsisunut uanga pisariaqartitsivunga suleqataasinnaasunik, paasinnissinnaasunik. Allaannginnatta uagut Kalaallit Nunaanniit inuiaqatigiissavat. Apeqqutinngortillara. Sivisuallaalinnginnerani. Tassa inuiaqatigiinninngaanniit pisortanut ungasinneq taanna. Ila una misigisimavoq sullinneqarnani. Una akornanniit allaffissornerujorujorujorujussuaq nunatsinni immaqa akisunerpaaq atortarparput. Tassunga. Suli qaninnerusumik attaveqalersinnaanerigalugu inuiaqatigiinninngaanniit toqqaannaq pisortanut. Taanna isummersorfigilaarsiuk qanoq isumaqarfigivisi? Qanoruna qaninnerusumik akornatsinni suleqatigiissinnaasugut atorfillit pisortat kisianni aamma inuiaqatigiit ajornartorsiutillit. Allaffissorniinnaavik ila sullinneqarat qanoq toqqaannalersinnaavugut. Taama ikitsigalita sooruna allatorujussuaq periuseqartuuvoq ajortumik. Arlaat kiap akisinnaavaa. Peter siullermik taava Ujorsi. Paasinartorujussuuvoq uani taamatut eqqugaasinnaassutut inissisimanermik oqariartuuteqarnerit. Uani rapportiliornermi aamma maluginiakkama ilagivaat taamatut eqqugaasinnaassutut inissisimasut ilaannginnamik annerusumik. Taamaalilluni immaqa aamma ilaatigut soorlu illit oqarputit Haraldimut tunngatillugu namminneq misilittakkaminnik aallaavilimmik ekspertit amigaatigilaarpagut soorlu illit oqariartuuteqarnikkut maannakkut aatsaat uanga taama ersaritsigisumik paasivara. Tarnimikkut ikiortariaqartut, uffa ikiortariaqarlutit ikiortaritit. Assorujussuaq tamakkua eqqarsaammertitsipput ila immaqa taamatut atugaqartut taavalu aamma ilisimasaqarnerusut arlaatigut tamakkua aamma qulaajarneqartariaqarput. Una aatsaat uanga taama tarnimikkut napparsimasut atugaqartut aatsaat taama ersaritsigisumik oqarfigineqarpunga. Taamaakkami isumaqarpunga arlaatigut tamakku taamaattut ataatsimoorullutik ilisimasallit peqatigalugit taamatullu atugallit qulaajarneqarnerusariaqartut iliuusissamillu tikkuussilluni. Qulaajaannarnagit iliuusissamik tikkuussilluni. Taakkua taamatut atugallit akuerisinnaasaannik. Aap, Ujorsi. Qanorluunniit arlaatigut timikkut tarnikkut napparsimavugut, oqaasii taanna atorparput. Napparsimalermat pigaangatta taava aamma napparsimagutta napparsimalersiutinik taasartakkatsinnik aamma pisinnaavugut, sulisartuulluta sulinngiffeqarutta napparsimalluta. Taanna assersuutigineranut aamma tassaniikkami uagut isumaqatigiissutitigut immikkoortinngilagut tarnikkut napparsimaneq imaluunniit timikkut napparsimaneq. Sooruna? Assigiippoq tamarmik, sulisinnaanngikkutta timerput ingerlasinnaanngikkutta tassa napparsimaneruvoq. Taamaattumik suliffik tiimimusiaqarutta annaasaqaruma taakku annaasakka aamma utertissavakka suliassaninngaanniit. Laura. Ja, siullermik qujanaq saqqummiussarnut. Attortinnarpoq oqaatsitit aamma pikkoreqaatit assorsuannarsualaarpakkit. Uani takusinnaasanni pikkorluffigisagut saqqummeralernut ipput. Tassa nassuerutigalugu. Pikkoriffiginerusimasinnaasariaqaraluarparput soorlu ilissitulli nalaatallit sukkanerusumik ikiorneqarnissaannut tunngatillugu qanoq aqqutissiuissalluta. Nalunngilarput nunatsinni massakkut ila psykologinut amigaateqarneq annertoorujussuuvoq. Taavalu aamma Saanami psykiatriami sulisut aamma nuna tamakkerlugu ulapputigigaat nalunngilarput. Taamaakkaluartorli soorlu uani siuliani aamma eqqartukkatsinni ila Haraldi aamma uani assersuutigineqarmat allagartaqanngikkaluartoq soorlu aamma illit atorluarneqartutut tusaasinnaagit. Tamakkua ila nukiit ataatsimuuleraangasat nukittuunngortitsisarami. Isumaqarpunga tassani periarfissaasinnaasut ujartorneranni qanoq pitsanngorsaasinnaanissarput tassani aamma pikkoriffiginerusariaqaripput. Nalunngilarput ilaatigut soorlu saaffiginnikkaanni sivisoorujussuarmik utaqqineq ilaatigulluunniit akineqanngilluinnartarnerit nalaanneqartarput. Isumaqarpunga tamanna tassami aqqutaasariaqanngikkaluartoq. Ilaatigut soorlu nalunngilarput ikuallattoqarpat qatserisartut sukkasuumik takkutissapput qamillugit. Aamma pikkorinnerusariaqarpugut uagut iliuuseqarnissatsinni. Taamaattumik Aamma isini nutaani tassani illit oqariartuutitit tunisipput. Heidi, qummukariarlutit. Hej. Siullermik rapportimut qujanaq. Tassunga tunngatillugu apererusuppunga maluginiarakku qallunaatuinnaq nassaassaasoq. Kalaallisuunngortissamaarpisiuk rapporti? Ha? Taanna takinertaa. Naalisarnikuunera kalaallisoortaa maaniippoq. Tamaat rapportitaviat kalaallisuunngortissava? Okay, yes. Taava tassani aamma eqqaaneqarami Islandimut sanilliussinissaq aamma eqqartorneqarami. Paaserusunnarpoq Islandimut sanilliullugu qanoq innerua paasisat, qanoq inneruppat, islandermiut qanoq atorpaat, maani qanoq atorniarparput. Taava sunama. Ilisimatuut suleqataasut ullumikkut maqaasinarput. Aamma Sismatut ittut maqaasinarput taakkuugamik eqqartukkagut. Immaqa tulliani aggersarnerusinnaavagut peqataatillugit. Aamma maluginiarpara ila toqqartuingaaratta kina oqarami atugarissaartut eqqorneqarsinnaanngitsut. Tassani imminut pisarivugut tikkuartuingaaratta taakku minillugit. Aamma taakku uagutsitulli inuupput. Sooruna ilaanngitsut. Taanna eqqaasissutigilaaginnarniarlugu. Ja. Ja. Immaqa aamma tullissaani rapportiliulerussi immaqa aamma periutsinik eqqartuinissaq pingaalaarpoq. Qanoq ililluta allatut una suliarisinnaavarput. Naliliilluni naammassippat. Aap. Aap. Yes. Suu. Qujanaq. Heidi, qujanaq. Martina Frederiksen, taanna videomi aamma takusarput, qanoq eqqorneqaratarsinnaasuninnani kisianni ikiuinermini akisussaaffimmillu tigusinermini eqqorneqaratarsinnaasut akornanni pivoq. Heidi tassa taanna aamma aatsaat ila oqaatigisaa. Eqqorneqaratarsinnaanngitsunik inissisimasut amerlapput. Kisianni kikkulluunniit qaquguluunniit eqqorneqaratarsinnaalersinnaapput. Martina Frederiksenillu tassani takuarput. Taamaattumik soorlu Heidi oqariartuutaa taanna soorunami isumaqatigivarput. Tamatta akisussaaqataavugut ikiuinngikkitta imminut aamma aaginnassagatta. Una Martina uterfigeqqikkusuppara ikiuisinnaaneq, akisussaaffimmik tigusineq, imminut qanoq ila aaginnannginnissamut qanoruna taanna qulakkeersinnaasoq. Immaqa amerlasuut inuunerissaartut eqqorneqaratarsinnaanngitsumiinngitsut. Taanna qaangerusunik ajorpaat eqqorneqaratarsinnaanngoqinagamik. Ila, taamaammat immaqa akisussaaffimmik tiguserusuttoqarpianngilaq. Taanna qanuttut taava pinaveersaarsinnaavarput. Martina Frederiksen tassa taanna takussutissaavoq. Ikiuigami akornanni pivoq. Qaavatigut ajornartorsiutinik tuneerarneqalerluni. Qanoruna taanna iliussagipput? Ujoorsi. Uanga uagut sulisartut Socialfondeqaratta immikkut. Taanna taalaarsinnaavara. Suu. Taanna tassaavoq arlaatigut nalaataqarutta. Ilaqutariitsigut nalaataqarpugut ilarput napparsimmavissormi soorlu Rigshospitalimut ukiup affaa tikillugu peqqissariartinneqalerpoq kisimiilluni. Ilaqutaasorli tassannga ima aningaasaateqarfimminngaanniit qinnuteqarnermigut uagutsinnullu aamma sulisartoqatigiinni ilaasortaanermigut pissarsiarisinnaavaa ukiup affaa tikillugu aningaasarsianik pigiinnarlugit Rigshospitalimi ilagisinnaavaa. Ineqarnini aamma akilersullugu København. Ja. Taamatut ila siornatigut taamatut ittut misigisarnikuugatsigit kommunimut saaffiginnikkut itigartitaassuugut akissaqanngilagut Københavnimi billetsimik akilersinneqarnissamut. Tamakkua aamma pillugit ingerlariaqqippugut sulisartut taava isumaqatigiissutinik ilannguppagut. Martina Frederiksen pensionistiuvoq. Taamaattumik saaffissaa immaqa killeqarnerullutik sulisartuninngaanniit. Peter, taava tullia Stina, taavalu Laura. Peter. Immaqa Una Martinamut tunngatillugu, uanga isumaqarpunga kommunit tamatta sullissinerput pitsaanerusariaqarpoq Namminersornerullutillu Oqartussat. Sagsbehandlingsloveqarpoq. Sullissinermik maleruagassaq ullut 14-it ingerlaneranni pinngitsoorata akineqartussaavugut. Taannalu kommunerpassuarnik ajoraluartumik eqquutsinneqarneq ajorpoq. Saaffiginnissutit suulluunniit ullut 14-it ingerlaneranni akineqartussaapput. Taanna amigaatigivarput piviusunngortinnissaa. Taamaattumik tassunga tunngatillugu immaqa inatsisinik atuutsitsinerit sukannernerusariaqaraluarput. Miserratiginagit uagut politikerit piumasarisarparput. Kisianni sullissinermik eqqortinneqarneq ajorpoq. Uagut naggataatigut akisussaasunngortinneqartarpugut uffa sagsbehandlinginut assigiinngitsunut akulerussinnaatitaanata. Taamaakkami ila tassaniippoq aamma. Uanngaanniit, akisussaasuninngaanniit uunga oqariartornermi inatsisinik eqquutsitsinngitsooqarnerani tunngatillugu iliuuseqartariaqarpugut nunatsinni. Uanga politikeritut assersuutigalugu piumasarigalugu kommunimi taakkua malinneqassasut malinneqanngippata taava uffa piumasarereeripput. Tassani immaqa politikeriulluni ilungersornalaartarput ilaatigut piumasarereeraluarlugit taakku malinneqassapput malinneqanngillat. Inittassaat soorlu amerlanerisinnut tassami suliassat kivissinnaasimanngilaat piffissaq amigarsimavoq, aningaasat amigarsimapput, sorpassuit ilaa taagerneqarsinnaapput. Laura? Ja, qujanaq. Tassuunartaatigut ersippoq systemerput ajorpoq. Taanna erseqqissumik oqaatigalugu. Assersuutigiinnarlugu aamma assingusorujussuuvoq utoqqaat pisinnaanerusut namminneq angerlarsimaffimminni ilaatigut ikiuerusullutik immaqa ernuttaminnut, qanigisaminnut najugaqartitsiniaraluaraangamik taava tapiissutit tamaavimmik piiarneqartarput. Ila taava ikiuukkusunni sumiissava nalunagu annaasaqartussaalluni. Taamaammat systemi tassani nikingarujussuarnera inissaminiinngitsut takusinnaavarput. Soorlu aamma Piitap eqqaasaani ila ullut 14 ingerlaneranni akineqartussaatitaaneq taanna piumasaqaataavoq. Taamaakkaluartorli massakkut soorlu Ankiniunami ingerlanneqartartut bunke qassiugaluarnerput massakkut. Taava eqqarsarnarsilluni taavami, taamaammat isumaqarpunga pikkorluffigut nassuerutigisariaqarpagut. Ila pinnersarluta oqarluta aaqqikkumaarpamut oqaluinnarluta ilioraluarutta oqaasiinnaassapput aasiit. Aap. Qujanaq. Stina? Ja, kommunini aningaasaliissutit ukiut kingulliit qulit namminersornerusuninngaanniit kommunini aningaasaliissutit 830 millioninngaanniit massakkut 1,5 milliardinngornikuupput. Kisianni tassa ajoraluartumik kommunit isumaginninnerup iluani aningaasat atigaat meeqqanik inissiinernut amerlasoorujorujorujussuit atorneqarput. Ila brandslukningi qallunaatut taama taallugu. Aap. Taamatuinnaavik ingerlassagutta. Suli ukiut qulit qaangiuppata immaqa 3 milliardinngorsimassapput aningaasartuutit, aningaasat kommuninut tunniunneqartut, sulilu meeqqanik angerlarsimaffiup avataani nutseriinnavilluta. Allanngortittariaqaleripput una taanna, ilaqutariit iluittut ikiorneqarnissaannut suleriarnissaq eqqarsartaaseq taanna tikikkiartulertariaqarparput. Massakkut ataasiakkaaginnaat imaluunniit meeqqat ataasiakkaaginnaat kisiisa pigaluarutsigit soorlu una Uummannami inissinneqarsimasoq iluatsilluarsimavoq, qujanartaqaat taamatut pisoqaraangat, kisianni suli anniaataa imminut ingerlallualeraluarluni suli anniarpoq anaanani tikinneq saperamiuk. Ila. Taamaattumik katsorsartinnera taanna, qanoq taasarpaat, ikiorneqarluaraluarluni suli nakkarnissaminnut periarfissaqarpoq. Suu. Taamaammat aningaasat, tassami aningaasat qanoruna ittumik siunissami isikkulimmik systemeqarniartugut, taanna eqqartorluartariaqalerparput tamatta, politikkeriinnaanngitsut. Ja. Aamma SISMA saqqummiinermini imminut neqeroorutigivoq ilaa. Inuit taama ittut qaninnerusumik suleqatigisariaqalerparput, tusarnaarnerullugillu. Uagut Politikkerit qulaaninngaanniit ima aalajangiiginnartaqinata. Ja. Taanna. Stine, qujanaq. Una aamma immaqa allatukanna uteqqilaarsinnaavara, qanoq inik nammineq assoroorluni qaqiniarsimagini ila taavalu qaqilluni nammineq nukinnik atorlugit imminut nassaaraluni. Taava taanna ila aamma inuuneq erlinnarpoq. Nukippassuit atorlugu uunga pivunga, ilinniagaqarpunga assoroorlunga, suliffeqarpunga paariniarsarisakkanik immaqa. Meeqqerpunga kinguaasseeqataarusukkama. Assersuut. Taava ilaquttani qanigisanik ajornartorsiorteqalerpat. Una rapport ila oqarpoq: Inuup nammineq eqqorneqaratarsinnaanermini pisarnini nammineq pisuussutigisaraa. Tassa taanna ersarissaq oqariartuutigineqarpoq. Nammineerut pisuusarput. Immaqa tassunga pisimavugut ila uku inuit ataasiakkaat ilaqutaasut qaqinikut, assoroorlutik inuunermini nassaarnikut, nammineq napatissinnaanngorlutik. Immaqa imminut killilersimapput ikiverusunnatik, una assoroorluni sulilluni angisimasaq akeqarsinnaagami. Soorlu Martina Frederiksen ila akileerujussuarpoq annaasaqarluni. Qanoq uku ilaqutaasut oqariartuutigisaqattaarassi ilaqutaasut ila ataatsimoorpugut, uagut taamatut kultureqarpugut, aamma annaarusunngitsutut nipeqarpusi, kisianni taava qanoq taanna pigiinnarniarsarisinnaavarput qulakkeerlugulu assoroorluta uunga inuunitsinni pisimanerput allanngortinneqassanngitsoq. Laura? Siullermik uani una ataatsimoorfigerpasikkipput malunnarpoq ilaqutariissuseq uagut kalaallit ataatsimoornitsinni ilisarnaatigaarput. Aamma isumaqarpunga taanna nukittoqqutigigipput, naak ilaqaraluartugut ilaatigut ilaquttatta akornanni nakkarsimasoq imerajuttunngortussuseq. Kisianni ila taanna misigissuseq sakkortuut pigigatsigu uani. Taamaakkaluartorli isumaqarpunga pingaarutilerujussuartut una aamma oqariartuutigissallugu ullumikkut mobiilit ila social mediat oqallittarfittut kisimik atorpagut. Imatullu oqaloqatigiittarnikkut amigaatigivagut. Taavalu utoqqaat misigisimasarput atorfissaqartinneqarnatik. Taanna ajorpoq. Taamaattumik isumaqarpunga susassaqatigiinneq qanimut taanna nukittorsarneqaqqittariaqartoq misigititseqqillugit naleqartutut, pisariaqartinneqartutut, atorfissaqartinneqartutullu. Taavalu taassuma saniatigut oqartarpugut inuusuttunnguit 18-ileereeramik oqaasissaqarfiginngilagut namminneq inuussapput. Kisianni taamaattuaannartilluta soorlu massakkut kisitsisit ilaat takuagut allaat angerlarsimaffeqanngitsut ima amerliartortigilerput. Oqaaqqissaarinerit, oqaloqatiginninnerit ila qanorluunniit ukioqartigileraluaraanni assersuutigalugu uanga ukiukkaanngorpunga kisianni pisariaqartittarpara ilaquttamut oqarfigisariinnaqqillunga uku iliuutsisit imatut isumaqarfigivakka. Taanna nukittorsanngikkutsigut katatagut aamma amerligaluttuinnartussaapput. Utoqqaat qanoruna soorlu utoqqaat ila utoqqaannaanngillat imatut qanoq atorfissaaruttut. Kisianni qanoruna atorluarsinnaagigut, utoqqaat qassiuppammitta nunatsinni angerlarsimasut eqqissillutik, atorneqarnatik, immaqa aanaalu aataatullu atorfeqarlutik. Kisianni inuiaqatigiittut ila ajornartorsiuteqarpugut, suliassarparparpassuit eqqartorpagut. Utoqqaat taakkunani eqqartugarparpassuarnitsinni qanormita atorluarsinnaavagut? Laura? Siullermik una eqqaaqqaarusuppara utoqqartagut ukiuni makkunani suli amerliartorput, meeqqiornerpullu annikilliartorpoq. Taavalu ikiugassat amerliartorlutik. Taamaattumik una utoqqalinersiaqarnerup tungaatigut periuseq imaluunniit inatsit. Taanna massakkut suliniutitsinni ingerlavoq. Uani anguniarlutigu soorlu assersuutigiinnarlugu Ilulissani ila 100-nik ukiulik nuannaartorsuarparput nammineq suli sulivoq, imminut upperivoq. Tamakkua upperalugit pigutsigit. Isumaqarpunga aamma tassani ila nukittunerusumik ingerlassagutta taannaasariaqarpoq nuannaartunartunngortinniarsaralugit atorfissaqartutullu isigalugit ineriartortitsinissarput. Ja. Peter? Uanga ima taanna soorlu alloriaqqissinnaanermut, amerlasuutigut inuup nukissaqassusaa aallaavigalugu alloriaqqissinnaasarpugut. Haraldi takuarput sakkussanik tunineqarpoq. Sakkussanik alloriaqqinissamut tunineqarami inuunera ajunngitsumik aallarpoq. Taava meeqqat atuarfianni uanga isigisartakkakka amerlasuutigut imaattarput, allaat maani Nuummi atuarfiit immikkoortiternikuuagut. Piviusunngitsumik. Atuarfiit ilaanni tassunga meeqqatik ilaasa angajoqqaat inissikkusunngilaat. Taakku atuarliorpallaaqaat. Ersittorujussuuvoq, qulaaninngaanniit nooqqiviaraanni taamaappoq. Ajoraluartumik. Taava aana maluginiartagara meeqqat taamatut eqqugaasinnaasutut inissisimasut qanorluunniit fagligimik pitsaatigisumik atuartikkaluarutsigit sakkussanik tuninavianngilagut angerlarsimaffik aaqqinngikkutsigit. Pissutigalugu meeqqat eqqarsaataat ima sakkortutigisarput, ullormiit ullormut uanga ilinniartitsisut tunniunniakkakka illuanit illuanut anisarput, matusarput, inissaqartinngilaat ilikkagassat tigusissallutik eqqarsaatigisaramikku unnugu qanoq iliussaanga. Angajoqqaat kiimilerpata imaluunniit aqagu nerisassaqarpugut. Ja. Taakku eqqarsaatit sakkortungaarmata. Ila taamaattumik isumaqarpunga uanga takanani aallartereertariaqartugut. Taamatut inissisimasut malugigutsigit malussarnerminngaanniit ilaqutariit tamaasa ataatsimoortillugit suliarissavagut. Taava aamma assersuutigalugu Stine eqqaavaa taakku angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerit. Assersuuteqalaassaanga. Ilaqutariit aningaasarsiorniarnermikkut ilinniarsimannginnamik ajornartorsiortut meeraallit sisamanik. Illumut akissaqanngimmata anisinneqarput. Meeraanillu arsaarlugit. Taava meeraat ukiumut 5 millioninik aningaasartuutigilerpagut. Ilaqutariit akiligassaravaat 10.000-it. Ilaqutariit taakku piumassuseqarput. Kisianni ikiorneqanngillat, meeraat angerlarsimaffiup avataanut inissippagut 5 millionit atorlugit. Sooq taakku aningaasat ilaqutariinnut atunngilagut? Ila tamakkua eqqarsaatigisariaqalerpagut aningaasanuku sumut atorigut. Aap. Pineqartunut atorpagut. Tassa taanna paasinarsissorujussuuvoq naammassiartornitsinni meeqqat sapinngisamik siusinnerusukkut toqqammaviat taanna aalajaatsiissasoq taavalu tassami inuk ataasiakkaatut nukittuunngornissaa qulakkeertariaqarparput aqqutissiuutereerlugu. Taavalu nunatsinni taanna aaqqissuussaaneq aamma assut isernartorsiutigivarput. Taavalu pisariaqartipparput naapinnissaq ilaa. Ajornartorsiut aalajangersimasut assigiinngitsut pillugit. Imaanngitsoq tamaasa ataatsikkut. Taanna aamma tusaasinnaavara taanna oqariartuutigineqartoq. Utoqqaallu atorluarneqarnerinissaat. Ujorsik, nappaanikuuvutit. Atorluarneqarusoqaagut tassa. Taamatumi ila ima qanittumi taamaattussaagatta. Uagut sulisartuni 2000, eller 1999-iminngaanniit soraarnerussutisiarisumik aningaasaateqarput pilersupparput. Taanna aallaavigalugu taava soraarninngorutta aallarfissaqarniassagatta. Ilinniarsimanngitsuulluta tiimimmusiaqarlunga nalunaaruttunnermut akissarsiaqartuullunga. Aamma tassani katersueqataavunga taava soraarninngoruma aamma tassanngaanniit aallersinnaagama pisinnaagama aningaasanik sisaminngaanniit. Taamatut aaqqissuussineq ingerlajartortillugu. Aamma peqataavoq sulisartuni inuiaqatigiinni aamma qaffassaanissaq peqataaffigirusurigatsigu. Taanna ilanngutilaarniarlugu. Qujanaq. Allanut apeqqutissaqartoqarnerluni tusarnaartuninngaanniit. Ingi. Aatsaannguaq una oqallinnermik maluginiakkama ilagigamikku kulturip aallaavigalugu utoqqaat atorluarneqarnerunissaat perorsaanerit assigiinngitsullu sammineqartut. Kisianni maqaasilaarpara aamma inatsisitigut tunngavigalugit sulinerput. Taakkua ilaatigoriarlugit immaqa periarfissalutsitsisinnaasartut qeratasoorujussuillu. Ilissi uani issiariarassi paaserusuppara ilissi taanna qanoq eqqarsaatersuuteqarfiginerissi inatsisitigut periarfissiinissaq qanoq suliniutigineqassava, suut pisariaqartinneqarpat? Inge, qujanaq. Stine, siullermik nappaavutit. Ja, tassa taanna ullumiinnaruna uanga oqaaseqarninni Naatsunnguamik ersarissumik akisariaqassuutit, 3 minut qaangiuppat ilanngutinngitsoorakku. Aap. Inatsisiliornikuuvugut ilaatigut immitsinnut naalleqartorujussuulluta. Inatsit iluarsaasassat amerlaqaat. Immaqa taama naatigisumik oqaatigineqarsinnaavoq. Taanna Frederiksen Narsaminngaanniit ila oqariartuutaa utoqqalinersiaqarluni imannak ilanngartuiffigineq assersuutissarpissorujussuuvoq. Ja. Allat aamma taanngitsuugaat sæsonarbejde nunatsinni, sæsonarbejde tassa imaappoq aalisagaqarlualeraangat aningaasarsiorluarneq, taassuma avataani aningaasassaaruni ila. Tamakkorpassuit aamma eqqartugassanik pilerinartunik ilaapput. Aap, naatsuarsuuvoq. Taava ila ajornartorsiut uani maannakkut inuit pigatsigit, inunnik isumaginninnermut inatsit. Namminersornerullutik Oqartussat kommunillu kumaartariaqarpaat. Kumaallu taakku piiarlugit, ajoqutaasut aporfigut. Taamaaliunngikkutta inatsit allanngortitinngikkutsigu nikeriaqqinnavianngilagut, aporfilersortuassaagut. Inatsit inatsisaassaaq inuit pillugit. Inatsit nammineq inatsisaassanngilaq inuit artukkerlugit. Aap. Laura? Tassa ilumoorpoq inatsit sananeqarneq ajorput kikiareerlugu. Inatsit allanngortinneqarsinnaasarpoq. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortat naalakkersuisulluunniit allannguutissanik imaluunniit siunnersuuteqarsinnaatitaapput, arlaatigut akimmiffiit allatigullu soorlu taanna Narsami pisoq eqqarsaatigalugu ila periarfissat tamakkua ammapput, taamaattumik periarfissaasinnaasut taakkunani iluatsittumik ingerlassappata isumaqarpunga piviusut soorlu filmitut makkunatut ittut takusatsinni aamma ima neqitarisariaqarpagut ilaatigut atuaannaraangatsigit allatut qisuariartarpugut, aamma isigisagut takugaangatsigit aamma allatut immersortarpugut. Taamaattumik kaammattuutiginartorujussuuvoq soorlu tamakku isiginnaagassiat annertunerusumik takusarnissaq ila tiguartittaratta sakkortuumik. Taanna eqqaarusuppara ilanngullugu. Yes, qujanaq. Taamaasillutit naggataaneq 45 minut taakkua pingajuat kingulliit naammassivarput. Massakkut taava Jakob Abelsen naggasiissooq. Uani isumasioqatigiissinermit peqataasut tamassi qujanarsuaq. Aamma nuannerpoq malunnartorujussuuvoq piareersarluarlusi maani peqataasusi aamma immersuingaatsiartutut taama misigisimavunga. Aamma neriuutigeqaara maannakkut oqallinneq aamma naatsorsuutigilluinnarpara malittariaqarumaartoq kingusinnerusukkut, taamaalluni eqqartorneqartut aqagu puigornagit kisiat ingerlaqqillugit pineqarumaartut. Qujanarsuaq tamatsinnut aamma apeqqutinut ersarissunut tamanna qujanarsuaq maannakkut. Torrak. Qujanaq. Ja. Qujanaq.